Hello family, welcome back to our YouTube channel. Lapen kadokave aphanta adap keme kardom de hoton marlitum. Lasi pini abangke neli Q&A video si semarji, neliphan question nang-arju abang dopik hedi, lasi ajor dingpiklo neli kasemarpo sitame apor chetongtedet amat semar longledetlo. Lasi pini abangke nanglitum aphan nangkarju a-question apot nang reply ko lasi. Mane, komane a-question enponpedet pulote ning oiri, mo next a-Q&A video along enponpo. Lasi pini abangke mane hedi hala nangkarju a-question apot hedi screenshot enpo, screen along nangpaklangponbompo, lasi nanglangdunbom kadokave ta. Kechengsi a-question abangke nanglimen kopulo jirpo to Gandhiram Terang. First a-question abangke Gandhiram Terang, nanglimen kopulo jirpo pu. Nelimen ke Joel Ronghang pu. De, tangte anpar ke second abangke Song Vijit Gaming. Nang ke Tuliram Ronghang ke, to, hoton marlitum labangke. Hala akur abang neli live ke abangsi nangpudun labang comment nangpidun, hala live angbong hedi comment nangpidun. Hala neli kur abang Ronghang pu chethan masi nangpudunbom labangke. Tame neli abangke Tuliram Ronghang ke kali, akur abangke isi bela sitame kacheprek thepik alang don marlitum. O tangte, o third question abangke Clary Rongpipi to labangke YouTube pen tangka longlo ma? To don marlitum first a-question abangke, pen second a-question abangke Kong Er amen kosonlo? To don marlitum anparke third abangke nangtum korte abang ko-anlo? To anparke labangke tangka, YouTube pen tangka longlo ma? Labang neli abangke YouTube pen abangke tangka longlepinlang sitame longdap prangpo $100 pling mati ke, tangka abangke longledet ni mati di, lasi non abangke $100 pling pling cholang si longdap prangpo. Mo longlote nang. Lapen ke third question abangke nangtum korte abang ko-anlo to don marlitum. Nelitum ke korte abang kethom do. Neli abangke adak vamlo don marlitum. Anparke labangke Serjili Terangpi to. Nat pensi arloso keponlo lapen nanglirong ke konatlo? Anparke neli abangke dak Manja pen masi arloso chevan, neli abangke Rongkimi Model Village pensi chevan neli abang. Anparke next question abangke Ruve Inghi to labangke, ik tipi arje lang mesen, ne tipi amen akur nangpachini tha to don marlitum. Okay, labangke amen abangke mo next Q&A along nangthanpo, akur abangke Inglingpi don marlitum, Ruve Inghi. Neli hem asor akur abangke di Inglingpi. Anparke dothulang Dorom Sing Ingti to labangke auto si kevekpo Manja along. To, don marlitum labangke, oh, kalang neli abangke auto si chovekdun. Non mati athe YouTube pen le tangka long sitame di. Menmen ke longphit phe mati di YouTube pen abangke. Ke Mohit Bey to labangke, nanglitum koson pensi ning chehang longlo, konat pensi chetong long chethek long chenglo? To don marlitum anparke labangke, nanglitum kosonsi ning chehang longlo? Labangke neli abang hedi theklonglok pen ma hedi ning samlo mat ya lo. Chingkilo ning chehangdetlo. Anparke Haidong Timung to labangke, nangli labangso a-channel chepahemphulo pen tangka long-iklo ma to don marlitum. Anparke neli laso channel chepahemphulo pen tangka longlepinlang sitame longdap prangpo, chonghoi channel mo longlote hedi nanglitum aphanta nangthan pachinipo. Anparke next a-question abangke Arun Joy Killing. Nanglitum along arnam ahirjume padover lonang, anso seklem me dam me, neli ahin pen nangkarju kangtung ke nangli hem konatlo? Nangli, labang question hini dokok nangkarju nangsi abangke, nangli hem konatlo lapen hini abangke nangli pine goreng avarsai choklem bom ma? Anparke Neli hem abangke Manja, Kehai Ronghang arong, nelitum arong abangke anparke nangli pine Voreng avarsai choklem bom. Anparke neli abangke Voreng avarsai pine abangke thangta ave pusi chongdat abang chobomlo non abangke, ta. Anke next question abangke, ne question ke, The-angson Official tho labangke. Ne question ke, isivetji nangli kedo adim nangpachinitha lapen Q&A along nang reply vektha. Anparke labangke, neli kedo adim abangke Manja Kehai Ronghang arong pu de. Choro parlo comment nangpidunpo. Anke, Noah Teron tho labangke. Nang per month YouTube pen non kelongbom ko-anlo than pachinitha. Labangke. Neli non amat ke, YouTube pen tangka longle pinlang sitame longdapprangpo, hala Google AdSense along hedi, revenue abangke vangbomlo he, plengdapprangpo. Mo longlote nangthan pachinipo. Anparke nangtum arong okorjang, Rohit Terang Dili tho labangke, nangtum arong okorjang inut bak nangpachingki vektha, comment along number nangpinon. Lalo sir, ne question ke athe ne non anta single si dobomlang tho nangtum labangke. Oi labangke. Neli abang arloso abangke nanglongpi thekthedetpo, non along ke hala social media along ta, Facebook pini along ta do mati di. Hadak le chiri dano non along ke wa ekdom hedi. A boyfriend kave atum ta dopiklang, single atum ta he. Mati la-an avelo de. Anparke next question abangke. Phangcho Status tho labangke. Next question abangke Phangcho Status tho. Nangtum, nang ko-an arta ahut pensi YouTube channel ingpuji pu ning mathalo lapen non income ko-anlo tho. Neli ke, neli arta ingkoi ahut lam pensi, YouTube channel ingpuji pu ta ning matha sitame di ingpu ta ingpulo jirpo atum pen he short movie si selam sitame. Semarlo mane 1000 subscriber, 4000 hours watch time abang hedi chepapleng un-edet ma aphi abangke lapulo isi hini semar maington koma aphi abangke inut ehor ma he nanane dam ma chetongver me ma jo arling do mati di amat aphi ke chikak phun phunlo jo. Yalo. Right. Pen non income ko-anlo pu labangke neli abang non income ke, 20K an bak kedoji sitame, nanglitum ta chinilo mati di, kedam nang ason ke-ong ke, ahormu hai sitame ador sopiklo mati di, non ke lapu sitame dor-i-e don atum, anvet ke di dor-i-e. To tangte next question abang le. Next question abangke Dhorom Sing Ingti Collection. Neli nangkarjuji ke nangli labangso a-channel ko-an pensi nangkenamdunlo. Nangli ning le oilak seta nang-arjudetlo tho. Labangke neli abangke thanthelo hala Karbi Assam Boy along a YouTube channel, Karbi Assam Boy 66 a YouTube channel along hedi. Alangli channel along humri damoi a laso a pini ta hedi. Vansi nangkenamdun ma maite di lata than pachinilo alangli he Karbi Assam Boy he. Lasi halaso alangli a video lang namte na chinikpo. Anparke Sarkiri Edit tho labang Sarkiri Edit. Nangli rong konatlo lapen nangli mentu pensi YouTuber YouTube kakhulilo tho. Neli rong ke mo pen than pachinilo mati di. Neli rong ke Manja Kehai Ronghang arong lapen neli YouTube kangpu ke non helang he. Hajir ding olo sitame chun-edetlo ingtonkok lapen non last bangso channel abangke chiklo jon phli an bak si dolang neli, video ka-upload he. Ako next question abangke. Ako next question abangke nang rong ke konatlo. To, dono to, Jewelson Tokbi to labangke neli men ason thot, mane men abang he, men isi avelo jo. Mane akur si kaprek kaprek chalang nelitum abangke. Nang rong ke konatlo lapen nangtum amen ke kosonlo to. Neli rong ke mo pen ta than pachinilo mati di, lapen neli men abangke isi avelo, ilitum amen abangke Jewel Ronghang pu neli men abangke. Tangte pini a Q&A video abangke la-an avelo. Mo next, lapen neliphan nangchingki ingtungpik apu atum sitame dopik lasi hedi, mo next, Instagram hedi link pipondetpo, masi nangchingki ingtung ma hedi, message nangchan nangchingki lokpo neliphan he. Pen comment mane Q&A along ke-en ponpe dolang pulote hedi mo next a Q&A along hedi, nang en ponpo ning oi ri kadokave ta, lasi pini abang ke la-an avelo. Mo next a video along le chetong nang lapen hedi vlog akimi sitame hedi nangvanpi dapprangpo nanglitum aphan. To tangte mo next a video along le chetong chenang.